Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Lam sogonok no hai tini ani katal vlog o. Angke tini hingkangke ang tabuk sarik nongi tongkha angke khwai town no khana nai tongo kisa mani rok pai sangai tongo. Angke ani earphone mo nos tongi thangka. Angke earphone kaisa paina ni tongo. Kito dam ni pai ya kalagi no pai nai. Angke te mani rok pai ni tongo ke je khwai town no jarok tini ani vlog ni bising ke nai di. Baksa khwai ni ke khwai to west linuk tai nong ke ani subscriber tok gobang ma jakani no tongo ke norok nai di nok phunuk nai ke tho thanglai kana ko ke norok nai tong gian vlog no payasa iko ani nephew rebai norok ani skang vlog ro no khna bono afro chikon ke ma khok mandrop tabung kang ke khimi man khaba khai hindi hai ano dress sonjak mane dress kanjak no gei phata thana nai ni siwa ang baidek thari tongbo hai hindi o hai hindi kabole hai hindi sari kabole da hai hila boy himang kata bukai hai hindi oh kok le maya ko bo hai pani himui mang kha apa dekhim ga de yang nasikla de bai hatlo tulo himui mang kha boi kai ka langta pen kandi cái có chứng khỏi cháu nó không phải chắc cái tao cũng như này là cái nó cố tao mà có mát thì chẳng hạn cho nên tao cũng phải nên tao mình đi đâu phát đã mà này phát đã phải cái này thì nó cũng mang sụp là cái thanh tổng cũng xong rồi cũng cùng hàng rồi cũng cùng có sự muốn ta không có nữa có yang saya ke bazar mana jaga nanya anak aku tahu buku ini nggak semua kok norom tak kayak sama kamu nih mikul mau kang tabuk berpainnya kah tabuk nongkri congok wati sewana naik cokang ikut abok kakek cok kuai nih kohenor kotor mah jaga apa mana dugaan kebang mah tongkota bising mah habai naik kang kakek saya mana naik tom kotor mana city center rok kayak agot lan city center rok kayak wati sewana naik congsu ini fungsi itu wati waman ini kau pakai kuai jauh ni apa dah jauh berapa itu jago korni bazar lah có sao bác anh không phải nhà bác cái như trong đó cho cũng xin lỗi ở con thằng đấy anh nó tham gia à có lần city center này nó cho tôi đi đọc mà nó cái electronic mà đi đọc mà nó tôi giờ có anh như thế nào tôi được vào super spark pun banyak nih mana mas Mali ya pai thang kapo ang sekarang aja kan payung ki kemai thang kata bo ekdom kaham kintu bo only 200 ka pai mani ke tabuk kuhinya ro nanya kana sama mano pati bawa itu ang earphone paina ka iko duita paina ka ekdom tangklai khana mangkha enne obo drug use ni bagi cha answer to lasting cycle la khaipa no use khai na kana ta besek ki ekta 50 rupees mani duita wi 90 rupees ke chu khai ko black kaisa white kaisa iko ang khani paina ta kalai khana mano jaga bo oram city se 50 taka ni na jek bang ma agot lo ka amang mani to 50 rupees kan mang có yang rong càng cái khỏi có với school tabuk no có phải drop khỏi cháu ní ke tabuk
khoi tao nhiều je tok bukur bai tu mani tok bukur ku dok khlai nei tini hingke nok nai tong di tok bukur no bahai ke ku dok khlai hingke sab sab thok ja comment khlai sari nara ku da tok bukur ku dok sakha hingke angke belekhen thok ja bo tok bukur ku dok sin no sao te mos teng bo sao hingke songi bo sao hai pan tini ke ku dok janai hingke ortek hingke mos teng yakhe ba songi pan jawa na hingke tabuk kitchen room thangi tok bukur no sogi signa emne tok buk bikhu phuijak no bikhu phuijak pa no kisa kisa sokna nangnai hingke tabuk thanglai gana iko tok bukur tabuk iko apa tok bukur no ku dok khlai na ba sogi tango khoi tao ni pai tu mani sa sokka tao apno ene to bikhu phuijak no clean khaija hingke tabuk kisa kisa sogi thok kisa kisa khamsi mane kisa khamsi khlai na ja kam to khaiya uje jikon bikhu to mano kaham ke sogi na nai ta iko tok bukur sogi pai bai kha nai thok nai to kala ran to kha ko kaham ke sogi pai kha hingke obono lubia bai ku dok khlai thai iko obong kangke wak bahan baca kumura bos lok taklai ni ketal thai mani iko emne to pai mani no sakumura bo wak bahan ba shongka oboke iko tin horne moi tabuk tok bukur bai lubia no ku dok khlai sinai iko lubia bai no tini ku dok khlai nai hingke lubia to raya kho iko tok bukur bo kaham ke 3-4 bar iko suina kha hingke tabuk piece khlai tong iko jikon ke piece khlai nai ku dok ni bagu keceng ke suina kha tabuk obono lubia bai ku dok khlai nai iko haike jikon ke piece khlai na hanai ko mo haike piece khlai nai obo to joto songya ordek to ni nai je gu dogori shak piece khlai nai tai obong ke moseng yakha ba thogoi phan song janai jo tomato thaisari nai iko piece khlai bai degori kha tomato no piece khlai nai te alu thaisari nai te lubia to bes li nai no lubia besi ko khlai nang ke ba to mo so lubia ke piece khlai ako te iko lubia no rawi dongo kurok ni bati na jasa sapinai ini ni tok buku kurok tam rikha alu hingke moso hingke alu moso tomato moso to obviously nang nai kurok hingke lubia kai ko lubia kangke obo mun phuru di dai obo mun pai kangke hap mun kangkai lubia no kisa kekrang kai di nai ja hingke aja katak somrok di nai hingke mun gratung muni nok ni aja abuk kangke iko long beans no di sinai lubia no di sinai ko jaba tabuk kat kita kaham ke mix khai di kana oke bobo mong gratung oro to som satui rok jaton gijak so iko ini ni tok bukur bai lubia no gudok khlai mani iko mungkha tabuk obo hul kang khen khang ke hul pai pias ke theng no ri nai pias ke theng rai ri snai ka tadi thoya tho to ngai chang kha amti ke chaja jang kamti ke gudok sawa iko lubia krang ke bonopula sakang ri wi khang ke mane norom ngai ke pek thang guta color bo phayang thang ge ta satong gai hul sinai iko huli pai kha tini ni lubia bai tok bukur mosteng khlai mani sorry mosteng bo gudok khlai mani iko tiklai bai kisa khanda khlai hulka because o jaga jang korina pias ke thung no rawi dinai ke mui kutung go pias mia mui kutung go kutung go pias rawi dikhangke onek somoyo somoi thango tabuk to te se tungmani joraba ke tabuk pias rawi iko pias ni jibon rawi tabuk mix khlai disinai gudogo iko tabuk ka mix khlai sinai iko tabuk kur gudok wow bai motong to ha mon pai kha klai pai kha ke go dog klai ako bai tabuk no mai chawi pai drop ke narok please comment klai chadi bahai ungza kha tini ni tabuk go dog klai mani ke te saba sakha omo hai ke comment klai chadi ke je chaya khurok kangke please try klai nai di belaken thogo tabuk go dog omo hai ke te kaisa ko kosoi jasa bslei bai bo kosoi jasa ni season nang ke abai bo thogo tabuk ko te lai khang bai bo thogo go dog style nai di narok bo try klai nai di saya khongke ke belai ka hambai narok no ani tini ni blog no
pulan simi paitha jora nai tongmani bagui hingke haike na rok tebo ano support khlai tongdi hingke tabuk bo je ani channel no subscribe khlai pungke please subscribe khlai na di te bell icon no press khlai di ke na rok te bo ani channel ni bising te ketal recipe rok nai man nai te ang kubuni jaga rok thangkang ke jaga ketal da box nok nai hingke kini bagi amser no te sama live in next vlog bye bye.